kautsar. Inna nane panjang nggih. Inna a'toina toy niki dia. Toina kal kautsar. Monggo. Inna a'toina kal kautsar. Terus Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka wal abtar. ini perlu sae nggih. Sae lebih ke shin ya. Sa diperhatikan huruf sa. Oke, monggo Mas Afian. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi Pak, bismillah ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Terus monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Terus lanjut belakang nggih. Pak Bulan. Nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Nggih. Terus lanjut ya. Boten nggih. Monggo. Pak sinten? Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Oke, lanjut ya. Pak Heru. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Fasalli boten fasalli li rabb tadi pendek mawon. Berarti enggak ada ayunan sedikit pun. Soalnya niku pendek. Fasalli beda. Fasalli li rabb. Niki pendek. Fasalli li rabbika wanhar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Nggih, lanjut ya. Pak Yono. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Oke, lanjutipun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Oke, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna
bismillah diulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan, pelan mawon, pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Bismillahir. Hurufe dadi mboten kaya gandeng-gandeng ngoten. Pelan-pelan aja, Pak. Ulangi. Inna lanjutipun. Nggih. Alhamdulillah. Rupun nggih, terakhir nggih. Nggih, terakhir. Niki surat Al-Kautsar niki termasuk huruf-hurufipun memang mudah diucapkan, tapi sebagian besar masih untuk pelafalan huruf hamzah, sebagian besar ain kalih ro itu masih perlu evaluasi lagi. Oke, jadi makhorijul huruf kalian makin kalau gunane huruf niku selama sekali, soalnya nggak mungkin jadi. Yang penting jenengan tahu aku hurufnya kurang ini niku saged dipelajari dengan mendengarkan. Jadi teng WA ini kan enten wong hurufnya kok wacane ngene niku jenengan saged mempelajari pelafalan makhorijul huruf. Sebenarnya kula sampun usul saya teng DJI untuk penyampaian soal teori makhorijul huruf, satu paket video mulai huruf hamzah sampai huruf terakhir diajarkan lewat audio visual, tapi dereng terlaksana. Maka itu mawon insyaallah mangke enten soalnya untuk memudahkan, soalnya pertemuan ini namun 12 kali pertemuan. Ya soalnya belajar makhraj niku nggih minimal seminimal-minimalnya itu 6 bulan. Ya, pokoknya teng pondok-pondok itu minimal 6 bulan, tergantung kemampuan. Ada yang 1 tahun, ada yang lebih dari itu, tapi minimal 6 bulan dan itu intensif. Jadi terus ketemu itu, buatan seminggu 2 kali itu tiap hari. Liburnya namun sekali, hari Jumat libur, tapi belajar makhraj nggih ngoten niku. Kalau enggak diulang-ulang, terus buatan sing ngajari tidak akan jadi. Paling kuncinya itu bertemu dengan gurunya, atau musafahah hadap-hadapan, musyahadah dengan gurunya. Umpama tidak dengan gurunya, dengan siapapun yang memang ahli untuk makhorijul huruf niku nggih saged mawon. Terus sering-sering niku nek sing kula praktekne nek jenengan purun siwak, nggih. Sering siwakan niku insyaallah sangat membantu sekali untuk menjadikan lisan itu fasih. Sering-sering siwakan. Wis kaya-kaya gak modern nggih, ketinggalan. Saiki enten sikat gigi, tapi fadilahnya siwak itu insyaallah ya tidak akan bisa tergantikan dengan sikat gigi. Tapi kalau nilai ibadahnya bisa. Sikat gigi itu intinya kan membersihkan mulut. Tapi dari kayu siwak sendiri itu ada
Ya niku pokoknya nerokne Kanjeng Nabi niku orang yang sering banget membersihkan mulutnya. Waktu itu dengan alatnya dengan kayu siwak. Kan iki tumpes nang pundi-pundi kan kathah nang toko-toko peralatan haji niku biasane wonten niku siwak. Kali dawuhe Kanjeng Nabi laula an asyqa ala ummati, lamun ora ngeboti ning umatku niku. Niku sampai Kanjeng Nabi lamun ora, kalau saja tidak memberatkan umatku maka siwak itu akan aku wajibkan. Niku saking pentingnya nggih. Intinya membersihkan mulut, intinya membersihkan gigi, mulut. Tujuannya nopo? Tujuannya untuk membaca Al-Quran. Salah satu adabe membaca Al-Quran kan memang posisi wangi, bersih. Itu salah satunya dengan memakai siwak. Terus ampun, nah niki sing marai rada pelo barang ya, meludah teng kamar mandi atau teng toilet. Jadi ketika posisi di toilet atau kamar mandi jangan meludah di situ. Niku iso nggarai pelo barang. Niku ya. Terus wong kok gak nate ngidu teng insyaallah teng kamar mandi atau teng WC ngidu nggih meludah. Insyaallah nek boten atos ngoten niku tidak akan sakit gigi. Kok sering sakit gigi berarti dia pernah melakukan meludah di kamar mandi atau di WC. Niku nek ulama marim meludah niku betul-betul ada. Imam Syafi'i kan betul ada debune nanti nek itu ada. Jadi dihindari hal-hal ngoten niku. Nggih kaitane napa? Nggih kaitane kalih adab ngoten mawon. Terkadang hal-hal seperti itu secara akal apa kaitannya, tapi nggih wis diulangne ngoten niku insyaallah nggih wonten asare. Jadi kenapa kok ulama mengajarkan seperti itu, kok dihindari hal-hal seperti itu. Jadi kebersihan mulut, tidak meludah sembarangan nggih. Jadi nek ngidu niku adabe memang duwe wadah. Jadi ora angger ngidu sak nggon-nggon walaupun itu tidak najis. Niku nggih iso marai late rada kaku angel nggih muni niku nggih ada kaitannya juga ngoten niku. Nggih. Wis pokoke dilakoni ngoten mawon. Dadi nek secara ilmiah piye nggih kula dhewe mboten ngertos. Kula iki namung nerokne ulama sing pernah melakukan adab-adab seperti itu. Jadi untuk membersihkan mulut itu bisa menjadikan lisan fasih. Tapi nek sikatan tok Allah siwakan tok ora belajar nggih mboten saged. Nggih tetep harus belajar. Kok nek terus siwakan terus iso nggih mboten, tetep harus belajar. Nggih monggo. Kalau siwak itu yang benar gimana? Mau sholat atau harus pakai air atau mau wudu gimana waktunya? Waktu yang disunahkan siwak iku mau sholat mau membaca Al-Quran atau mau zikir, ketika masuk rumah, ketika keluar rumah kuatah sangat kesunahan siwak ngoten niku. Jadi mau masuk rumah niku disunahkan untuk memakai siwak. Mau berwudu, jadi nek wudu niku kan biasanya urut-urutane siwakan riyin, siwakan, sahabatane siwakan terus ambil air dari membersihkan tangan. Setelah itu airnya ditadai ke mulut, diutuk kemu. Nek sing teng mriki biasanya kalau ngetos niku temu wonten bolak-balik. Ambil air lagi 3 kali. Nggih. Dadi nek teng fikih niku mboten ngoten niku. Dadi 3 kali itu kemu 3 kali, diulangi 3 kali, dibuang. Itu sudah mendapatkan kesunahan 3 kali. Mboten tok ngambil air, buang, ngambil air, buang, ngambil air, buang. Niku nek zamane Rasul niku pemborosan air. Soalnya zaman riyen niku air kan sulit. Nek teng mriki krana murah banyu dadi nggih prakteke ngoten niku. Nggih. Dadi nek 3 kali taslis itu bukan kok ngambil air ngoten mboten. Niku diulangi 3 kali gerakan itu. Kemune ping 3 cukup yo gua di arah kiri. Terus ngambil air malih sedikit mawon iku diserot. Dadi posisine nyerat ngeten.
Ngeten. Bener-bener diserot. Tapi sithik mawon akeh-akeh langsung cleng ngoten niku. Sedikit, nggih, sedikit sekiranya tidak sampai. Tapi ngeten. Wong nek pengen terhindar dari stroke niku praktek niku. Air sedikit mawon diserot. Terus ditokne karo diplirit. Ngeten iki, diplirit. Jadi saraf yang ada di kepala niki dengan terapi wudhu niku insyaallah kalau ada kendala menjadi bagus dengan diterapi dengan wudhu. Kadang bersihan iro nggih bayu namung dipikuk-pikuk mboten. Dadi insiraf niku disedot banyu niku. Ngambil air tangan kanan sedikit nggih saiki diserot. Terus ditokne kalih diplirit. Nah, niku sing ngrene bahasa iso mbangkir. Oke, niku. Dadi serot, nah, nek hidung niku itu tidak bisa betul saged niku 3 kali. Betul napa-napa. Tapi yang bisa dilakukan sekatus wajah niku 3 kali mboten kok ngambil air, wajah ngambil air dan niku napa oleh teng mriki banyu kathah. Mboten napa-napa. Tapi nek jagani pas tidak ada air, cukup 1 kali, tapi tangannya digerak-gerakkan 3 kali usapan ke wajah ini sampun mendapatkan kesunahan mengulangi bagian wudhu 3 kali. Karena kan kita tidak tahu apa banyu ki terus enek wakeh kados ngene iki terus kan mboten dadi melakukannya wudhu itu kalau bisa sehemat mungkin. Nggih, kalau bisa sehemat mungkin. Tapi nggih niku nggih angel wudhu ya banyune peyor ngoten nggih gak marem kerane kok cilik diganti ngoten niku. Padahal wudhu niku paten nggih 2 gelas aqua niki cukup ngoten 2 gelas ngoten niki cukup. Walau wudhu itu enggak perlu air banyak. Tapi nggih kulinane awake dhewe cilik ngerti banyu akeh nek mboten banter nggih mboten marem ngoten niku. Terus tangan niku nggih dimulai dari kan Fasilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq ya, maring tangan ilal marafiq sampai sikut. Dadi nek basuh mriki ngeten. Sret ngeten tok ngambil air mriki basahi ngeten nggih ngeten. Ping 3 niku mboten kok banyu terus. Tapi nek mriki kan mari kan keran nggih, keran. Dadi kan mancur terus iman-iman nek radiano. Nggih. Nggih niku sedikit wudhu niku nek ora wudhu kan sampun saged sedanten to niku. Nggih, sampun to belajar wudhu. Nggih. Nek Ustaz, kerannya tinggi. Kadang-kadang enggak dari sini dulu. Nggih niku mboten napa-napa. Nggih, tapi nek ayate niku wa usilu bajulan wa aidiyakum dan tanganmu ilal marafiqi sampai siku. Ora siku sampai jari. Tapi sampai ilal marafiq itu dari tanganmu sampai siku. Mboten ilal marafiq ilal asobi ayate mboten ngoten ilal marafiq sampai niki siku ayate ngoten niku. Umpama kayak siku nggih mboten apa sing penting kan syarat saya wudhu kan basah. Bagian anggota wudhu niku terkena basuhan air wudhu niku. Syaratnya namun niku. Dadi umpamane gerakane mboten ngoten niku nggih mboten napa-napa. Umpama wudhu srulup beleng niat wudhu ngoten kan nggih saged. Awake itu wudhu kan meneng wis ngene kan wudhu dhewe bener. Nah nggih pun sah ngoten niku. Yang penting kan niatnya wudhu anggotanya sudah terbasuh semua. Jadi untuk teknis ngoten niku bukan suatu keharusan. Pada intinya semua anggota wudhu terkena air. Nek wudhu ngoten niku. Nggih niki sesi tanya jawab mawon nek enten pertanyaan nek saged kula jawab nek mboten nggih dipending jawabane untuk bebas sing ada pertanyaan soal Al-Qur'an nggih monggo kaitane kalih salat nggih monggo soalnya kan iki lingkupnya masih di imam masjid berarti nek imam kan kaitane kalih salat nek mboten wonten kita tutup soalnya setengah 10 kurang 5 menit enten pertanyaan. Ya, monggo. Waktu sholat biasa yang rukun ketiga, apa itu kalau bacaannya kan apa ya apa itu napas untuk ngatur napas itu yang bagus gimana? Apa ya seperti bacaan Al-Fatihah tahan napas
Nggih mboten. Untuk tahiyat kan memang tahiyat kan dibaca sir. Nggih dibaca sir. Sir itu yang penting telinga kita mendengar bacaan kita. Nggih, telinga kita jadi mboten kok gak enek suarane mboten enten suarane. Pokoknya minimalnya telinganya orang yang mengucapkan mendengarkan suaranya sendiri. Mboten kok terus umek kaya gak metu suarane ngoten mboten. Jadi rukun salat niku namung Fatihah takbiratul ihram nggih, sing Allahu Akbar niku, terus Al-Fatihah nggih, terus at-tahiyat terakhir. At-tahiyat terakhir. Jadi niku pengucapannya yang rukun-rukun seperti itu minimalnya telinga yang mengucapkan mendengar. Jadi mboten nek tahan nafas kan kaya suarane mboten metu mangke. Jadi biasa mawon mengalir at-tahiyatul. Pokoknya sak kata niku kan pendek-pendek tuh tahiyat niku. Mau niku kepanjangan tahiyat niku dadi nek teng fikih niku namung ngenten. At-tahiyatulillah. Niku pun sah nggih. Dadi boten at-tahiyatu barakatuh sholatu thayyibah boten. At-tahiyatulillah. Salamun alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillah sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wajibnya namung seperti itu. Okay. Dan bagian-bagian lain itu kesunahan. Untuk wajibnya nih seperti itu. Okay. Cukup nggih niku wau at-tahiyatu lillah. Salamun alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillah sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing wajib diucapkan tahiyat menurut ulama niku. Terus tahiyat itu seperti apa? Ambekannya mengalir terus. Nggih mengalir nggih biasa mawon kados baca kita baca apapun dalam keadaan suaranya keras. Kan niku nggih mboten panjang to, Ben. At-tahiyatu barakatuh sholatu thayyibatu lillah. Nggih satu kata niku kalau bisa satu nafas, satu kalimah niku nggih. At-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatu lillah. Tapi at-tahiyatul barakatuh sholawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini kan kata-katanya insyaallah siapapun bisa. Okay, tidak keberatan untuk mengucapkan tahiyat walaupun nafasnya pendek. Itu soal tahiyat. Dan malih, monggo. Tidak baca pun tidak apa-apa. Jadi sholat itu kan ketika gerakan ya kan Allahu Akbar ya. Allahu Akbar. Jadi antara lafaz Allahu Akbar itu ketika mulut mengucapkan, hati ini kan niat sholli fardhol maghrib utawi fardhol isya ya. Biasanya ada yang keberatan untuk itu. Biasanya yang niat itu yang wajib ya diucapkan. Ya nu momene salat isya nggih. Usolli fardhu isya imaman ngoten mawon. Dadi kata-katanya pendek untuk mencukupkan lafaz niku pengucapan niat cukup di dalam kalimat Allahu Akbar. Allahu Akbar sini di hati usolli fardhu isya, kalau jadi imam nggih imaman, kalau jadi makmum nggih makmum. Dadi untuk kata-kata kados arba'a rakaati mustaqbilal qiblati niku sunah. Dadi yang wajib usolli fardhul maghrib. Nek salat dhewe nek dadi makmum usolli fardhul maghrib makmuman. Lillahi ta'ala pun cukup. Imam nggih ngoten. Usolli fardhul maghrib imaman lillahi ta'ala. Dadi cekap untuk Allah, tidak kesulitan hati untuk mengucapkan niat. Ya, kadang orang kebingungan gak iso muni kene lambe muni ati muni niku kangelan ya. Dadi diterangkan mawon teng Pak Wame. Dadi
Allahu Akbar Al-Fatihah niku sing singkat mawon. Ketika itu sudah terlatih, maka yang panjang nanti bisa dilengkapi bacaannya itu lebih bagus. Terus untuk setelah Fatihah, setelah Fatihah bacaan surat ayat-ayat Al-Qur'an rakaat 1, 2 niku sebuah kesunahan. Begitu juga dengan iktidal, rukuk, sujud, duduk di antara dua sujud, itu yang penting gerakannya. Gerakannya, ukurannya sudah biqadri subhanallah. Jadi lamanya gerakan tumakninah itu dengan ucapan subhanallah. Jadi dengan sholat, sholat Al-Fatihah terus rukuk. Tengati subhanallah, boten muni napa-napa, boten ngucap subhanallah, ngadeg subhanallah. Jadi kan subhanallah kan katakanlah 1 detik ngene. Subhanallah. Sujud subhanallah, duduk subhanallah, subhanallah. Terus berdiri lagi. Jadi ada berhenti sebentar subhanallah. Namun gerakannya untuk bacaan-bacaan itu sifatnya sunnah. Dan kesunahan itu jangan sampai ditinggalkan. Jadi tetap subhanallah wa bihamdih 3 kali kesunahannya. Rabbana lakal hamdu 1 kali nek tidak niku. Terus sujud sale rukuk niku diulangi 3 kali. Nek lungguh diulangi 3 kali pripun? Nggih mboten napa-napa, tapi dikeprok makmume wae. Luwih kesuwen ya Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini apa ini nek duduk. Upami Rabbi firli ngoten tok oleh nggih oleh. Mboten maca napa-napa nggih oleh. Jadi ini kan sifatnya untuk bacaan salat selain takbiratul ihram, Al-Fatihah, at-tahiyat terakhir niku hukumipun sunnah. Terus langkung sekawan menit. Oke. Moga anu jenengan piye moga? Menyentuh lantai. Jadi prakteknya yang tadi nek duduk. Nek pas prakteknya boleh gak benar. Jadi nek